A més, tio, no és un ronqueig que diguis, mira. No, no. No passa, Xavi, no passa. Tant no pot ser. Marineta, no? No m'està fent. Però tu has sigut el Luis. Em va poder clínic, se me les orelles. El que ens deu un dia no és buscar jo. Per compensi, vale? Una polla. Demà ell no és d'aquest grup, ja dormir una altra habitació. Sí, però ja costarà justificar que érem 6 i som 2, saps? Sí, es que te vas a rajar. ¿En serio? No, va. Xavi, tío. Su puta madre, quina boira, tio. Tercera etapa. Ara en Marín, que s'ha trobat malament i baixarà directament cap a Tavascan. Sap greu, però ja lo que hi ha. Ya está, a ver si me la pego otra vez, ¿no? Claro, claro. Deixeu distància, que si caig... Sí, tranquil. Las cosas en las manos y ya está. Si no t'he vist mai cagar als refugis. No. Sempre cagues a la muntanya. I tenim la teoria que és perquè menges la teva pròpia merda. És possible. Mira, ara m'ha sortit una ferradura i me l'he menjat. Me l'he menjat. És que la... What a landscape, when I knew you'd never find me in some deeper way. And you're out of touch with your money, when you sat on the dot line. Estan cansats, veig, eh? Mira que te n'ha fred. Leones o huevones. 240 desnivells fins al coll. Corta la mitad, espera. Canta. Yeah, you raised the rate of my heart, and you are the one. They can hardly tell us apart as anyone. Kathmandu! Kathmandu!
passa? for a hitching. Just when I thought that it was over, it was only just beginning. I know you've been here time and time again. Every man wants to stay on a mountain. How many thought they'd be the one to keep your love? Lo que hem baixat, col·lega. La puta, tio. I'm not promising forever's not your thing, but now if you don't want me to go dreaming, don't spend your mornings and your evenings in my bed. If you don't want me believing that you're never gonna leave me, darling, don't go putting wishes in my head. You don't even enter my thoughts, and I don't wait for your call. You can pretend to the end I walked you out my door. Inside, been working hard, I get by, just keeping ahead of their headlights. Venga, Alfonsito. Huele a caca, Alfonsito, huele a caca. Enter my thoughts, and I don't wait for your call. You can pretend to the end I walked you out my door. Inside, been working hard. Aquí esteu veient un home mort. Soc mort. No ho saben, però soc mort. 1.000 metres, no? 200.